أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. فقه المنهج доьшуш. شمول الفقه الإسلامي لكل ما يحتاج إليه الناس бохуш йолчу метте хьакхаьчча вай. شمول الفقه الإسلامي, тӀаккха кху бусалба фикъхно чулацар, охватывать до бохург ду-кх иза, لكل ما يحتاج إليه الناس, нах хьашт мел болуш долу хӀума чулоцу хӀокхо. Массо а наха дахарехь, нахана хаа, довза а, хьанал, хьарам а дуй хаа а, тӀаккха хьашт долуш долу хӀума, тӀаккха и шадерг а чулоцуш ду хӀара. لا شك, шеко яц, أن حياة الإنسان, адамийн дахар хилар, متعددة الجوانب, тӀаккха агӀонаш дукха йолуш. ТӀаккха многосторонний бохург ду-кх иза тӀаккха. وأن سعادة الإنسان, тӀаккха боккъал адам декъала хилар, تقتضي رعاية هذه الجوانب, тӀаккха كلها, тӀаккха адам декъала хилар, тӀаккха оцо лоьху и ша йолу агӀонаш адамийн уьш ларъяр. بالتنظيم والتشريع, тӀаккха оцуьнан уьш низаме дарца а, тӀаккха шариӀат фикъхно уьш низаме дарца а, юха шариӀатца иза хилар а. ولما كان الفقه الإسلامي, хӀара бусалба фикъхӀ долун дела, هو иза عبارة, дош алар, عن الأحكام التي شرعها الله لعباده, Дала шен лайшна охьадехкина долуш долу ахькамаш, رعاية لمصالحهم, оцу шен лайн маслахьаташ уьш Ӏалашдеш, ودرءا للمفاسد عنهم, тӀаккха зенехь долу хӀума а, бохаме долу хӀума а оцу шен лайшах духатухуш охьадиллина ду Дала хӀара шариӀат ахькамаш. Дала Ӏазза ва Джалла бусалба адаман халкъана маслахьате дерг бен вайга деца аьлла, Дала адамана зенехь дерг бен, тӀаккха цунах гена довла аьлла, нахьи ца дина вайга. Цундела вайна хаа деза, тӀаккха Дала Ӏазза ва Джалла де мел аьлла долуш долу хӀума, иза цуьнгахь маслахьат дуй а, вайна пайда буй а, тӀаккха Дала вайга дита аьлла мел долуш долчу хӀумангахь цуьнгахь зе дуй хаа деза вайна. جاء هذا الفقه الإسلامي, тӀаккха хӀара фикъхӀ диъна, ملما بكل هذه الجوانب, тӀаккха ерриг а агӀонаша, тӀаккха ша уьш чулоцуш а, тӀаккха ومنظما بأحكامه جميع ما يحتاجه الناس, тӀаккха шен ахькамашца ша низаме а деш, тӀаккха дерриг нах шега хьашт мел хуьлуш долу хӀума. وإليك بيان ذلك, хьоьга ду хьуна хӀинца и билгалдар боху. لو نظرنا, вай хьовсча, إلى كتب الفقه, фикъхӀ жайнашка вай хьовсча, التي, уьш ду уьш, تتضمن, шаьш чулоцуш, الأحكام الشرعية, шариӀат ахькамаш, المستمدة, шаьш схьаэцна хила долу, من كتاب الله وسنة رسوله, Къуръан чуьра а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат чуьра а, وإجماع علماء المسلمين, бусалбанех Ӏеламнах берт бахар церан иджмаӀигара а, واجتهاداتهم, церан иджтихӀадаташкара а хьаэцна долу оцу шариӀат ахькамашка вай хьовсча, لوجدناها, вайна уьш карор ду, تنقسم إلى سبع زمر, тӀаккха ворхӀ декъе декъалуш. ТӀаккха وتشكل بمجموعها القانون العام, тӀаккха оцу ворхӀ дакъано, тӀаккха цара, тӀаккха хьан билгалдой охьа а дуьллу, тӀаккха القانون العام юкъара закон, къанун, لحياة الناس, нехан дахарна, أفرادا ومجتمعات. ТӀаккха цхьацца адам хуьлу иза, и тобанашкахь обществош хуьлу уьш, я цхьацца личносташ хуьлу уьш. مثلا، الزمرة الأولى, хьалхара дакъа оцу ахькамашах, الأحكام المتعلقة بعبادة الله. Далла дечу Ӏибадатах, цунах хоттаделла, цуьнца связанный ахькамаш ду. ХӀун дара иза аьлча, من وضوء, ламаз эцар, وصلاة, ламаз дар, وصيام, марха кхабар, وزكاة, закат далар, وحج, хьаж дар, тӀаккха وغير ذلك, уьш доцурш а. وتسمى هذه الأحكام, оцу ахькамашах العبادات олу, Ӏибадаташ олу царех. Хьалхарниг, тӀаккха и Ӏибадаташ, хӀинца вай охьахиъна долу, и ламаз муха оьцу, ламаз муха до, марха, закат, хьаж а, тӀаккха иза, уьш царех Ӏибадаташ олу. Иза оцу фикъхӀ жайнашкахь билгалдина ду. الزمرة الثانية, шозлагӀа долуш долу дакъа, الأحكام المتعلقة بالأسرة. ТӀаккха доьзалшца, семья боху маьӀна ду цуьнан, доьзалшца хоттаделла долуш долу ахькамаш ду, связанный ахькамаш, семейный вопросашца. من زواج, зуда ялор, وطلاق, тӀаккха зуда йитар, ونسب, тӀаккха насаб, адамийн цуьнан тайпа, тукхам, цунах доьзнарг ду, ورضاع, доьзалхо вакхор, ونفقة, напха латтор а, وإرث, тӀаккха ирс эцар цхьаъ дӀаваьлча, وغيرها, уьш доцурш а. وتسمى هذه الأحكام, оцу ахькамашна цӀе йоккху الأحوال الشخصية олий, тӀаккха الأحوال الشخصية бохуш дерг иза закон о гражданских состояниях бохург ду. ТӀаккха гражданский, церан бакъонаш а, тӀаккха церан хьелаш билгалдеш. الزمرة الثالثة, кхозлагӀа долуш долу дакъа, الأحكام المتعلقة بأفعال الناس. Нехан белхашах хоттаделла ахькамаш ду. ومعاملة بعضهم بعضا, оцу наха вовшашца тӀаккха лелош йолу юкъаметтиг, отношенеш, тӀаккха من شراء ورهن وإجارة, тӀаккха йохка-эцар хуьлу иза, тӀаккха закъалтана хӀума йитар хуьлийла иза, залог хӀума йиллар, وإجارة, тӀаккха цхьаьннега, тӀаккха аренде цхьа хӀума дӀаялар хуьлийла иза, ودعاوى, тӀаккха тӀекхайкхар хуьлийла иза, тӀаккха иск олу цунах, и санна долу белхаш, وبينات, тӀаккха доказательстваш, и санна долу хӀумаш, وقضاء, тӀаккха кхел долуш долу, кхелаца доьзна долуш долу хӀума, судейский вопрос, وغير ذلك, и доцурш а. وتسمى هذه الأحكام, и санна долчу ахькамашна цӀе йоккху муӀамалат олий, тӀаккха муӀамалаташ бохург иза, тӀаккха торговля, тӀаккха торговые договора олу царех, иштта цӀе йоккху муӀамалаташ олу царех. الزمرة الرابعة, доьалгӀа долуш долу дакъа, الأحكام المتعلقة بواجبات الحاكم, хьакими, тӀаккха хьаким иза правитель, тӀаккха наместник, и санна волуш волу, цунна тӀехь важиб долуш долу, декхар долуш долу белхашах, царех хоттаделларг ду, من إقامة العدل, нийсо, ша, тӀаккха шен куьйга кӀелахь долчу халкъана юкъехь нийсо лело езаш хилар а, ودفع الظلم, тӀаккха зулам юхатохар а, цхьаьннега кхечунна гӀийла ца йойтуш, харцо ца юьйцуш, وتنفيذ الأحكام, шариӀат ахькамаш уьш кхочушдар а, وواجبات المحكوم من طاعة في غير معصية وغير ذلك, тӀаккха иштта оцу доьалгӀачу дакъа юкъехь билгалдеш ду, тӀаккха оцу цхьана пачхьалкхехь вахархо, оцу махькум олу цунах, вахархо ву иза, оцу хьаькамо шена тӀехь куьйгалла деш волу саг, иза оцу хьаькаман, паччахьан, куьйгалхочунна муьтӀахь хила везаш хилар а, Далла Ӏеса ца хуьлуш долчу гӀуллакхехь, белхехь. وتسمى هذه الأحكام, тӀаккха оцу ахькамашна цӀе йоккху الأحكام السلطانية أو السياسة الشرعية олий. الأحكام السلطانية, султанское правление олу цунах, или шариатское правление олу цунах. الزمرة الخامسة, пхоьалгӀа долуш долу дакъа, الأحكام المتعلقة, тӀаккха шаьш хоттаделла хила долуш долу ахькамаш ду, بعقاب المجرمين, тӀаккха преступникашна деш долу таӀзар, وحفظ الأمن, махкахь болуш болу тешам ларбар, безопасность, والنظام, тӀаккха низам лардар а, مثل عقوبة القاتل, масалан, Бехк боцуш стаг вийна волу, цунна деш долу таӀзар а, والسارق, хӀума лачийначунна деш долу таӀзар а, وشارب الخمر, къаьркъа, корта бахо хӀума меллачунна я оьзданчунна деш долу таӀзар, وغير ذلك, и доцург, وتسمى هذه الأحكام, тӀаккха оцу ахькамашна цӀе йоккху العقوبات олий. ТӀаккха и Ӏукъубат бохуш деррига закон об уголовных преступлениях, царех лецна уголовный, тӀаккха кодекс ю-кх иза, иза ду. الزمرة السادسة, ялхазлох долуш долу дакъа, الأحكام التي تنظم علاقة الدولة الإسلامية بالدول الأخرى من حيث الحرب والسلم وغير ذلك، وتسمى السير. ТӀаккха ялхазлох долуш долу дакъа, الأحكام التي, и ахькамаш ду, تنظم, ша низаме деш, ша наладить деш, علاقة الدولة الإسلامية, бусалба пачхьалкх отношени, بالدول الأخرى, кхечу пачхьалкхашца, من حيث الحرب والسلم, тӀом, тӀеман агӀор хуьлу иза, я маршо йолу юкъехь, барт болуш маршо йолуш агӀо хуьлу иза, وغير ذلك, и доцург а. وتسمى, цуьнан цӀе йоккху السير олу цунах. ТӀаккха истори боху маьӀна ду цунах. Иштта тӀеман белхаш боху и маьӀна олу цунах. ХӀунда аьлча бусалба пачхьалкха кхин дерриг дуьненца тӀом бойла аьлла а дац, я бусалба пачхьалкхе дерриг дуьненца тӀом бан ницкъ кхочуш ца хуьлу. ТӀаккха нехан хьелаш тайп-тайпана ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре коьртаниг, и санна долу хӀумаш вайна довзийтина дерг иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахар, цуьнан биографи, сират вай дешча, оцу тӀехь Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, дерриг дуьненна тӀом кхайкхина ца хилли а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаболчеран царна машар бина хилла, вукхеран царна цхьана ханна машар бина хилла, вукхерца тӀеман хьолехь хилла, тӀаккха шен аьттоне, тароне хьаьжжина хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьал. ТӀаккха цундела Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, мерш, масалан, хьехам бан, даӀват дан, дин дийца аьтто а болуш, маршо а йолуша, тӀаккха массарна тӀамца коча оьхуш ца хилла. ТӀаккха и сиратехь ду и шадерг, и сират ца дешча, тӀаккха довзар дац, и сират дешча, цу тӀехь билгалдер ду иза. Цул тӀаьхьа الزمرة السابعة, ворхӀазло долуш долу дакъа, الأحكام المتعلقة بالأخلاق والحشمة, гӀиллакхашца а, тӀаккха оьзда хиларца а, оцарех хоттаделла ахькамаш ду. والمحاسن والمساوئ, хаза гӀиллакхаш, вон гӀиллакхаш, وغير ذلك, и доцург дуьйцуш, хӀунда аьлча хӀара бусалба динах, вайна ма хаъара гӀиллакх, гӀиллакх хӀун ду? Иза цхьана хӀора къоман шен гӀиллакх хуьлу. ТӀаккха оцу къомо хазахетий, хаза лорий тӀелаьцна гӀиллакх ду иза. ТӀаккха оцу ислама мел долчу къоман гӀиллакхаш а, гӀуллакхаш а хуьйцуш деана дац. Къоман хаза гӀиллакх исламо сацийна дитина ду, тӀаккха хаза доцуш долу хӀума исламо муьлххачу а къоман делахь а, иза хийцина, сацийна дӀадаьккхина ду. Цундела гӀиллакх хӀокху бусалба динах чӀогӀа лакхара меттиг йолуш ду иза, гӀиллакх иза Ӏибадат ду иза, гӀиллакх ийманах дакъа а ду иза, гӀиллакх мела болуш хӀума а ду иза. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أكمل المؤمنين إيمانا», шен бусалба нахах шен ийман уггаре дуьзна верг, «أحسنهم خلقا», шен гӀиллакхаш лакхара дерг, хаза дерг ву аьлла. Цундела гӀиллакх а довза дезаш ду, хаа дезаш ду. ТӀаккха и санна долуш долчу церан цӀе йоккху, وتسمى هذه الأحكام, оцу ахькамашна цӀе йоккху الآداب والأخلاق олий. ТӀаккха الآداب бохуш дерг воспитание, вежливость бохург ду, والأخلاق бохург нрав бохург ду. Иза бусалба нахегахь хила дезаш хӀума ду. وهكذا, иштта, نجد أن الفقه الإسلامي, вайна карор ду-кх хӀара бусалба фикъхӀ, شامل, ша чулоцуш хилар, بأحكامه, шен ахькамашца, لكل ما يحتاج إليه الإنسان, адам хьашт мел долуш долу хӀума, вай охьахиъна долуш долу Ӏибадаташ хуьлу иза, тӀаккха закон о гражданских, тӀаккха состояниях хуьлийла иза, тӀаккха торговый договораш хуьлийла иза, тӀаккха шариатский государственное правление хуьлийла иза, уголовный хуьлу, ша мел долуш долу хӀума Дала доссийна шариӀат ду хӀара, Дала доссийна адамана лелийча пайдехь долуша, дитча зе а хир долуш. Лелийча пайдехь, маслахьате долуш дисина ахкамаш ду. Цундела Дала Ӏазза ва Джалла цхьана цхьаъ хӀума адама шегара, хӀара закон, хӀара конституци вай юкъаяккха еза хӀокху вопросан ала меттиг ца биташ, ша мел долуш долу адамийн дахар чу а лоцуш, адамана доссийна ду. Цундела боху кхо: وهكذا, иштта نجد, вайна карадо, أن الفقه الإسلامي, хӀара бусалба фикъхӀ, شامل, ша чулоцуш хилар, охватывать деш, بأحكامه, шен дерриг ахкам, шен ахкамашца, لكل ما يحتاج إليه الإنسان, адам шега хьашт мел долуш долу хӀума, وملم بجميع مرافق حياة الأفراد والمجتمعات. Иштта, оцу адамаха, тӀаккха цхьацца личносташ хуьлийла уьш, я обществош хуьлийла уьш, и шадерш а ша чулоцуш хилар. Иштта деана ду хӀара фикъхӀ аьлла, тӀаккха и билгалдеш ду хӀара. Цул тӀаьхьа مراعاة الفقه الإسلامي اليسر ورفع الحرج аьлла, оцу метте дӀакхечи вай. Дала мукъалахь иза тӀедогӀучу дарсехь, тӀаккха дуьйцур ду вай. Дала тавфикъ лойла вайна, вай Дала вайгара эшам болуш долу, ца кхочуш хилар долуш долу хӀума Дала кхочушдойла вай Дала, тӀаккха вайна хуучуьнца.